C'est grand plaisir de voir un gueux comme cela. Je suis charmé. Monsieur, on sait de vos histoires. Qui sont de votre goût? Oui, des plus méritoires. Dont Charles de Mira l'autre nuit fut volé. On lui prit son épée à fourreau ciselé et son buffle. C'était la surveille de Pâques. Seulement, comme il est chevalier de Saint-Jacques, la bande lui laissa son manteau. D'où Jésus? Pourquoi? Parce que l'ordre était brodé dessus. Eh bien, que dites-vous de la garade? Ah, diable! Je dis que nous vivons dans un siècle effroyable. Qu'allons-nous devenir, bon Dieu, si les voleurs vont courtiser Saint-Jacques et le maître des leurs? Vous en étiez! Eh bien, oui, s'il faut que je parle, j'étais là. Je n'ai pas touché votre don Charles. J'ai donné seulement des conseils. Mieux encore, la lune étant couchée hier, Plaza Mayor, toutes sortes de gens, sans coiffe et sans semelle, qui, hors d'un bouge affreux sauvé pêle-mêle, ont attaqué le guet. Vous en étiez! Cousin! J'ai toujours dédaigné de battre l'argousin. J'étais là, rien de plus. Pendant les estocades, je marchais, en faisant des vers sous les arcades. Oh, c'est fort assommé. Ce n'est pas tout. Voyons. En France, on vous accuse, entre autres actions, avec vos compagnons à toute la rebelle, d'avoir ouvert sans clé la caisse des gabelles. Je ne dis pas. La France est pays ennemi. En Flandre, rencontrant Dom Paul Barthélemy, lequel portait à Mons le produit d'un vignoble qu'il venait de toucher pour le chapitre noble, vous avez mis la main sur l'argent du clergé. En Flandre, vous dites? Il se peut bien, j'ai beaucoup voyagé. Est-ce tout? Don César, la sueur de la honte, lorsque je pense à vous, à la face me monte. Bon, laissez-la monter. Notre famille... Non, car vous seul à Madrid connaissez mon vrai nom. Ainsi, ne parlons pas famille. Une marquise me disait l'autre jour, en sortant de l'église, quel est donc ce brigand qui, là-bas, nez au vent, se carre, l'œil au guet, la hanche en avant, plus délabré que Job et plus fier que Bragance, drapant sa gueuserie avec son arrogance, et qui, froissant du poing sous sa manche en haillon, l'épée à lourd pommeau qui lui bat les talons, promène d'une mine altière et magistrale sa cape en dents de scie et ses bas en spirale. Vous avez répondu, c'est ce cher Zafari. Non, j'ai rougi, monsieur. Eh bien, la dame Marie. Voilà, j'aime beaucoup faire rire les femmes. Vous n'allez fréquentant que Spada sans sa femme. Des clercs, des écoliers doux comme des moutons. Partout, on vous rencontre avec des charlatans. Oh, Lucinde d'amour. Oh, douce Isabelle. Eh bien, sur votre compte, on en entend de belles. Quoi? L'on vous traite ainsi? Beautés à les mutins, à qui je dis le soir, mais sonner du matin? Enfin, Matalobos, ce voleur de Galice qui désole Madrid malgré notre police, il est de vos amis. Raisonnons, s'il vous plaît. Sans lui, j'irai tout nu, ce qui serait fort laid. Me voyant sans habit, dans la rue, en décembre, la chose le toucha. Ce fin parfumé d'ambre, le comte d'Albe, à qui l'autre mois fut volé son bon pourpoint de soie. Eh bien, C'est moi qui l'ai. Matalobos me l'a donné. l'habit du comte, vous n'êtes pas honteux. Je n'aurais jamais honte de mettre un bon pourpoint, brodé et passementé, qui me tient chaud l'hiver et me fait beau l'été. Voyez, il est tout neuf. Les poches en sont pleines de billets doux au compte adressés par centaines. Souvent, pauvre, amoureux, n'ayant rien sous la dent, j'avise une cuisine au soupirail ardent, dont la vapeur d'aimer aux narines mouillent. Je m'assieds là, j'y lis les billets doux du comte, et, trompant l'estomac et le cœur tour à tour, j'ai l'odeur du festin et l'ombre de l'amour. Don César, Mon cousin, tenez, très de reproche. Je suis un grand seigneur,
c'est vrai, l'un de vos proches. Je m'appelle César, comte de Garoffa. Mais le sort de folie en naissant me coiffa. J'étais riche, j'avais des palais, des domaines. Je pouvais largement renter les célimènes. Bah, mes 20 ans n'étaient pas encore révolus que j'avais mangé tout. Il ne me restait plus de mes prospérités, ou réelles ou fausses, qu'un tas de créanciers hurlant un peu mes choses. Ma foi, j'ai pris la fuite et j'ai changé de nom. À présent, je ne suis qu'un joyeux compagnon, affamé, que, hors vous, nul ne peut reconnaître. Vous ne me tenez pas du tout d'argent, mon maître, je m'en passe. Le soir, le front sur un pavé, devant l'ancien palais des comtes de TV, c'est là depuis 9 ans que la nuit je m'arrête. Je vais dormir avec le ciel bleu sur ma tête. Je suis heureux ainsi. Par Dieu, c'est un beau sort. Tout le monde me croit dans l'homme, au diable, mort. La fontaine voisine a de l'eau, j'y vais boire. Et puis je me promène avec un air de gloire. Mon palais, d'où jadis mon argent s'envola, appartient à cette heure au nom de Spinola. C'est bien, quand par hasard jusque-là je m'enfonce, je donne des avis aux ouvriers du nom, occupés à sculpter sur la porte vacuce. Maintenant, pouvez-vous me prêter 10 écus? Écoutez-moi. Voyons, à présent votre style. Je vous ai fait venir, c'est pour vous être utile. César, sans enfant, riche, et de plus votre aîné, je vous vois à regret vers l'abîme entraîné. Je veux vous en tirer. Bravache que vous êtes malheureux. Je veux payer vos dettes, vous rendre vos palais, vous remettre à la cour, et refaire de vous un beau seigneur d'amour. Que Zaphar et cette année, que César renaisse. Je veux qu'à votre gré, vous puisiez dans ma caisse, sans crainte, à pleine main, sans soin de l'avenir. Quand on a des parents, il faut les soutenir. César est pour les siens se montrer pitoyable. Vous avez toujours eu de l'esprit comme un diable. Et c'est fort éloquent ce que vous dites là. Continuez. César, je ne mise à cela qu'une condition. Dans l'instant, je m'explique. Prenez d'abord ma bourse. Ah ça, c'est magnifique. Et je m'en vais vous donner 500 ducats. Marquis. Dès aujourd'hui. Par Dieu, je vous suis tout acquis. Quant aux conditions, ordonnez. Foi de brave, mon épée est à vous. Je deviens votre esclave, et, si cela vous plaît, j'irai croiser le fer avec Dos Faretto, capitaine de l'enfer. Non, je n'accepte pas, don César, et pour cause, votre épée. Alors quoi? Je n'ai guère autre chose. Vous connaissez, et c'est en ce cas un bonheur, tous les gueux de Madrid. Vous me faites les honneurs. Vous entraînez toujours derrière vous une meute. Vous pourriez, au besoin, soulever une émeute. Je le sais. Tout cela peut-être servira. D'honneur. Vous avez l'air de faire un opéra. Quelle part donnez-vous dans l'œuvre à mon génie? Sera-ce le poème ou bien la symphonie? Commandez. Je suis fort pour le charivari. Je pars à don César et non à Zaphar. Écoute, j'ai besoin, pour un résultat sombre, de quelqu'un qui travaille à mon côté, dans l'ombre, et qui m'aide à bâtir un grand événement. Je ne suis pas méchant, mais il était le moment où le plus délicat, quittant toute vergogne, doit retrousser sa manche et faire la besogne. Tu seras riche, mais il faut guetter sans bruit, adresser comme font les oiseleurs la nuit, un bon filet caché sous un miroir qui brille, un piège d'alouette, ou bien de jeunes filles. Il faut, par quelques plans terribles et merveilleux, tu n'es pas, que je pense, un homme scrupuleux, me venger. Vous venger? Oui, De qui? d'une femme. Ne m'en dis pas plus. Halte là. Sur mon âme, mon cousin. En ceci, voilà mon sentiment. Celui qui, bassement et tortueusement, se vend, ayant le droit de porter une lame, noble par une intrigue, homme
sur une femme, et qui, né gentilhomme, agit en alguazil. Celui-là, fut-il grand de Castille, fut-il suivi de 100 clairons, sonnant les tintamarres, fut-il tout harnaché d'ordres et de chamarres, et marquis, et vicomte, et fils des anciens pros, n'est pour moi qu'un maraud, sinistre et ténébreux, que je voudrais, pour prix de sa lâcheté vile, voir pendre à 4 clous au gibet de la ville. César! Ne doutez pas plus, c'est outrageant. Gardez votre secret, et gardez votre argent. Ah, je comprends qu'on vole, et qu'on tue, et qu'on pille, que, par une nuit noire, on force une Bastille, d'assaut, l'arrache au poing, avec 100 flibustiers, qu'on égorge, estafier, geôlier et quichetier, tous, taillants et hurlants, en bandits que nous sommes. Œil pour œil, dent pour dent. C'est bien, homme contre homme. Mais, doucement détruire une femme, et creuser sous ses pieds une trappe, et contre elle abuser, qui sait, de son humeur peut-être hasardeuse, prendre ce pauvre oiseau dans quelque bulle hideuse. Ah, plutôt qu'arriver jusqu'à ce déshonneur, plutôt qu'être à ce prix un riche et haut seigneur, et je le dis ici, pour Dieu qui voit mon âme, j'aimerais mieux, plutôt qu'être à ce point infâme, vil, odieux, pervers, misérable et flétri, qu'un chien rongea mon crâne au pied du pilori. Cousin! De vos bienfaits, je n'aurai nul envie. Tant que je trouverai, vivant ma libre vie, aux fontaines de l'eau, dans les champs, le grand air, à la ville, un voleur qui m'habille l'hiver, dans mon âme, l'oubli des prospérités mortes, et devant vos palais, monsieur, de larges portes où je puis, à midi, sans souci du réveil, dormir la tête à l'eau et les pieds au soleil. Adieu donc. De nous deux, Dieu sait quel est le juste. Avec les gens de cour, vos pareils dont salus, je vous laisse, et je reste avec mes chenapans. Je vise avec les loups, non avec les serpents. Un instant! Tenez, maître, abrégeons la visite. Si c'est pour m'envoyer en prison, faites vite. Allons! Je vous croyais, César, plus endurci. L'épreuve vous est bonne et vous a réussi. Je suis content de vous. Votre main, je vous prie. Comment? Je n'ai parlé que par plaisanterie. Tout ce que j'ai dit là, c'est pour vous éprouver, rien de plus. Ça, debout, vous me faites rêver. La femme, le complot, cette vengeance. Leur imagination chimère. À la bonne heure. Et l'offre de payer les dettes. Vision. Et les 500 ducats. Imagination. Je vais vous les chercher. Visage de traître. Quand la bouche dit oui, le regard dit peut-être.